Cathy a Jacob Owen, Bill mynd yn hir to get Ben Armon. Ben Fawcett yn aros yn y canol. Armon ar gornel, y gwrdd Cosby yn mynd amdani, ond ddim yn agos at daro'r targed. Shepherd, Ben Fawcett yn y cwrt, yn ergydio, ddim yn cael sefyll, amser i rediad yn dda. Greg Walters, Shepherd, a nath Harry John. Shepherd, y capten, yn mynd o bellter, a honna yn agos ar ddechrau yr ail hanner. Rhys, Cabongo, yn cynnig un yn y rhediad. Croesiad ar draws gig y gol, a peniad gan Sam Jones yn syth at ddwylo Zach Jones yn y gol i Hwlffordd. Wel, y bas yna ddim yn canfod CJ Craven. Nawr mae Hwlffordd yn gallu gwrthymosod y bel at Greg Walters. At Kyle McCarthy. Mae'n nôl at Greg Walters. Ac oedd angen cyffyrddiad fyna gan Alex Lang i weithio dros y bar. O un ochr y cair llall, a Walters tro hyn. Cael ei atal gan Alex Lang. Shepherd ar gic gornel. Rhys. Methu a chlirio camgymeriad gan Rhys yn fyna. Shepherd yn gryfach na Rhys. Cael croesiad i fewn. A mae'r peniad yn erbyn y traws gan Ben Armon. O, am gyfle i Hwlffordd. Tro hyn. A trawst sy'n atal. Chubb. Rwystredig. Diffyg opsiynau o'i flaen e. A mae'n opsiwn fan hyn i Jack Field. Sam Jones. Jones. At Cabongo, sodiad Bert. At Jones. Ac y bron a gwasgu'r bel. Heibio i Zach Jones. A nhw'n chlirio mas am gic gornel. Symudiad da gan y myfyrwyr. Ond Sam Jones methu a chiro y golwr. Lewis Rhys i'r canol. Lle mae Zach Jones yn dyrnu. CJ Craven ddim mynd o bell. A mae yna gam sefyll. Chubb yn rhwydo. Ond oedd y penderfyniad wedi dod yn gyflym gan y dyfarnwr cynorthwyol. Walters. Dan Hawkins. Y bas. Gornel tuag at Iori Humphries yn gryfach a Saudi, gwaith da. Ricky Watts. Fewn i'r canol. Dan Hawkins yn mynd amdani. Lang methu a dyrnu. A lwcus iddo fe. Hawkins methu manteisio ar y camgymeriad.